Mayong gabi mga amigo, October 29 og ilaw sa to October 30, 2025. Muna ako pahabol karon sa 9 PM draw. Mag-recap lang sa ata sa mga resulta kagaya na 218, 2 PM, 337, 5 PM. So congrats kayo sa inyo mga amigo. Kung isa to'y nakadaog og lasto. Ang ato na 73 og 37, di ba? Atong guide is 73 all. So pasabot daog gyapon ta og rumble. Gumikan sa 73 all. Okay? Congrats kayo sa inyo mga amigo. Okay? Labi na yung nakalasto. Okay? So karon ako ipahabol sa inyo ha. Pare sila nyo ng 5-6 na ako og 32 all. Okay? So duha na ka kombinasyon. Karon akong 5-6, 2-5-6 og 1-5-6, 3-2, 8-3-2 og 0-3-2 target rumble. So ako best pick 2-5-6 og 8-3-2 target only. Okay? So og pwede ka punto ninyo balikan ako ang giblog kay na katong kagaya ng buntag. Pagpili lang mo asa inyohang pinaka paborito ninyo ato. Okay? So now di ba namatay si 7-3 to 7-3 man to. So ang pattern magun yan is kini. So pwede ka po balikan to si 23. Okay? So dire ko taman mga amigo og okay. Kubra na mo mga amigo kay nidaog na mo og last to. Okay?